Primeiru-Ministru enkoraja setór privadu nasionál atu investe iha setór floresta. Iha ámbitu lansamentu relatóriu kona-ba dezempeñu ekonómiku Timor-Leste tinan 2025, iha segunda semana ne'e, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão enkoraja setór privadu nasionál atu investe mós iha setór floresta, tanba investe iha área ne'e sei fó mós retornu ne'ebé di'ak. Tanba daudaun ne'e ai sira ne'ebé mak utiliza ba mobiliáriu no atividade sira seluk tan iha rai-laran kontinua importa husi rai-liur. Iha buat barak ne'ebé ita bele halo. Iha, kuandu ita kria buat sira-ne'e hotu, iha setores, hanesan daudaun ita haree, daudaun ita liur ne'ebá, la lori mai hotu, mas bele halo buat seluk tan, buat seluk tan, buat seluk tan. Ne'ebé floresta, floresta ida industriál ne'e, favór ida, dala ruma ba setór privadu, se imi hakarak hanoin ho vizaun ida, imi hanoin daudaun ona buat ruma, kuda daudaun ona ba, halo, nia boot mai. Sei hetan osan. Tanba ita atu halo buat ruma ida-ne'e ka, kama ida ka, kadeira ida, sosa hotu husi liur ne'ebá. Nune'e xefe governu mós enkoraja entidades hotu atu proteje nafatin área protejida sira. Florestas ninian, atu bolu atensaun de'it katak ita iha Plano de Ordenamento do Território, iha áreas ne'ebé ita dehan áreas protejidas, labele book. Ita dala ruma hanoin buat balu ne'e ita hakarak halo kedas agora, aban ne'e manán ona osan. Tanba ita iha rikeza kapás ida, iha bambu, espésies barak tebes. Tuir Dekretu-Lei númeru 6/2020, kona-ba rejime jurídiku protesaun no konservasaun ba biodiversidade hateten, sei fó sansaun ba sidadaun sira ne'ebé envolve no estraga biodiversidade, área protejida, floresta, parke nasionál no área konservasaun. Adérito Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.